Ye^le^mi 1116 o pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv, yie doqc nzaangc jieqv. Yu^ndaa zungv zuqc dingc zuiz. 15 zaang da'yietv yiemc. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, maiv gunv Mose caux Saa^mu^en souv jienv yie nyei nza'hmien, yie maiv maaih mienh, maiv maaih hnyouv muangx naaiv deix baeqc fingx, zunc ninh mbuo cuotv mingh bun yie maiv zuqc buatc bun ninh mbuo mingh aqv. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo haaix zanc naaic meih, Yie mbuo oix zuqc mingh haaix? Meih oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, Ziouv hnangv naaiv gorngv, Bun maengc daaix zuqc wuom wuonh baengc ziouc zuqc wuonh baengc. Bun maengc daaix zuqc nzuqc ndaauv daix ziouc zuqc nzuqc ndaauv daix. Bun maengc daaix zuqc ngorc hnaangx ziouc zuqc ngorc hnaangx. Bun maengc daaix zuqc guaatv mingh ziouc zuqc guaatv mingh aqv. Da'faam yiemc. Ziouv gorngv, Yie oix bun biei nyungc hoic ninh mbuo zuqc mietc. Maaih nzuqc ndaauv daix, maaih juv betv, maaih ndaix lungh, ndaamv-lungh nyei norqc caux ndau-beih nyei hieh zoih daaih nyanc zoux mietc. Da'feix yiemc. Yie oix bun lungh ndiev maanc guoqv mienh buatc naaiv deix baeqc fingx ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex haic. Laaix Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa nyei dorn, Maa^natv^se, yiem Ye^lu^saa^lem zoux nyei sic. Da'hmz yiemc. Ye^lu^saa^lem aah! Haaix dauh oix korv-lienh meih? Haaix dauh oix weic meih nzauh? Haaix dauh oix huin mingh mangc, guinh mingh naaic meih longx nyei fai? Ziouv gorngv, Meih nqemh yie, meih kungx zanc-zanc tuix bouc hnangv. Yie ziouc sung buoz mborqv meih, bun meih zuqc mietc. Yie nyaangc gau youz nzengc aqv. Yie oix yiem deic-bung nyei norm-norm zingh zoux bun yie nyei baeqc fingx hnangv longc ga'naaiv cenv, cenv mbiauh nor. Yie oix bun ninh mbuo zuqc guangc fu'jueiv bun yie nyei baeqc fingx zuqc mietc, laaix ninh mbuo maiv guangc ninh mbuo nyei jauv. Yie bun ninh mbuo nyei auv-guaav gauh camv koiv nyei sai-ziou. Lungh aav lamh, lungh aanx zanc zoux mietc nyei mienh daaih hoic ninh, daaih hoic mienh lunx mienh nyei maa, yie bun ninh mbuo liemh zeih zuqc kouv, zuqc haeqv gamh nziex. Da'9 yiemc. Yungz jiex Yungz jiex siec dauh fu'jueiv nyei m'sieqv dorn nyei qaqv mau jienv njiec, zungv meih mi'aqv. Ninh nyei lungh hnoi zanc tiuv hmuangx mingh, ninh zuqc nyaiv zuqc baaic hmien zengc njiec nyei mienh, yie bun yiem ninh mbuo nyei win-wangv nyei nza'hmien zuqc nzuqc ndaauv daix. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Da'10 yiemc. Yie nyei maa, yie nyei maa aac, yie zuqc kouv aqv, weic zuqc meih yungz yie daaih. Yie zuqc caux deic-bung gu'nyuoz nyei mienh fiuv-laangz, fiuv-nzaeng, fiuv-congx. Yie maiv bun mienh gaav yie nyei, yie yaac maiv gaav mienh nyei. Yietc zungv mienh corc zioux yie. 11 yiemc. Ziouv aac, se gorngv yie maiv tengx meih, tov bun ninh mbuo duqv longx. Yaac se gorngv doix zuqc sic zuqc zeqc naanc nyei ziangh hoc, yie maiv weic win-wangv tengx. Meih tov gunv bun hnangv naaic. 12 yiemc. Mienh haiz wuotv hlieqv nauv, se bangc mba'dauh, se bangc bungx daaih nyei hlieqv caux dongh siqv fai? 13 yiemc. Laaix yiem gormx meih nyei deic gu'nyuoz norm-norm dorngx baamz nyei yietc zungv zuiz, yie oix zorqv meih nyei zinh zoih caux jaaix nyei ga'naaiv bun win-wangv baeqc baeqc luv mingh. 14 yiemc. Yie oix bun meih yiem meih maiv hiuv nyei deic-bung fu-sux meih nyei win-wangv, weic zuqc yie qiex jiez hnangv njopv douz nor, douz yietc zungv zieqc jienv maiv daic. 15 yiemc. Ziouv aah! Meih hiuv nyei. Tov jangx yie daaih mangc yie, yaac tengx yie jaauv win hoic yie wuov deix win-wangv, weic meih nyei hnyouv haih nyienz duqv. Tov maiv dungx dorh yie mingh. Tov meih hnamv taux yie weic meih diev mienh nqemh. 16 yiemc. Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah! Yie duqv meih nyei waac se dorngx yie nyei nyanc hopv. Meih nyei waac bun yie njien-youh, yaac bun yie hnyouv a'hneiv, weic zuqc yie se gan meih nyei mbuox heuc nyei mienh. 17 yiemc. Yie maiv zeiz nauc nyitc nyei mienh. Yie maiv zueiz nauc nyitc nyei mienh. Mbu'ndongx yie ganh yaac maiv zoux jien njien-youh. Yie ganh nduqc dauh zueiz hnangv, weic zuqc meih hatc jienv yie, yaac weic meih bun yie qiex jiez haic. 18 yiemc. Yie weic haaix diuc maiv dingh liouh nyei mun jienv yiem? Yie zuqc siang nyei dorngx weic haaix diuc zorc maiv haih longx? Meih weic yie oix hnangv maiv maaih wuom liouc nyei ndoqv, yaac hnangv nqaai mingh nyei wuom-zingv nor. 19 yiemc. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Se gorngv meih nzuonx daaih, yie bun meih duqv longx hnangv loz wuov nor. Meih yaac duqv souv yie nyei nza'hmien. Se gorngv meih gorngv jaav nyei waac, maiv gorngv maiv lamh longc nyei waac, meih ziouc dorngc yie nyei nzuih. Ninh mbuo ziouc huin daaih lorz meih, mv baac meih maiv dungx huin mingh lorz ninh mbuo. 20 yiemc. Yie ziouc bun meih weic naaiv deix baeqc fingx benx wuonv nyei dorngx, benx wuonv nyei dongh siqv laatc. Ninh mbuo oix caux meih mborqv jaax, mv baac mborqv maiv hingh meih, weic zuqc yie caux meih yiem, oix njoux meih, tengx meih biaux ndutv. Naaiv se Ziouv nyei waac. 21. Yie oix njoux meih biaux ndutv orqv mienh nyei buoz-ndiev, yaac zuoqc meih cuotv mienh doqc mienh nyei buoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv laanh mbuox jiex laanh oc. Lomh nzoih juangc jienv hoqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo yietc zungv laanh mbuox jiex laanh nyei.